Ei 31 logobhumi bidire te sorboda hakkene ibet, hakke ubot, hakkene ei jagat, hakkene ur jagat, hudu tara suk age, hudu tara suk tugar tar hono thik thigana nei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoye, Pujjo Bhagabante hoye, jonmo sombonde gyan tha puribo, mrittu sombonde gyan tha puribo. Jattun ei jonmo mrittu gyane sudok oi no paribo, te ode pode jabo, te toledi puribo. Orthat manuj ikko poriye, mile ikko poriye, deho ikko poriye. Manujor mon chittor moddhe ei je ponchoskondho, rup, bedona, songga, songskar, bigyan. Ei rup ponchoskondhore ei dukko ajjo sotto hoi. Abar ponchoskondhore songsaro hoi. Abar ponchoskondhore nam rupo bujai. Kintu ei rup, bedona, songga, songskar, bigyan, orthat soro indriye, soro dare tumi sogendi ja degor, jibe degor, sibe olode Deboputro Mar. Diginei jibe sinta goror, sibe olode Obhisongskar Mar. Sinta gurinei jibe tumi suk mone goror, orthat jiyot suk mone goror, siyot moron tumi. Siyot jonmo, siyot moron. Sibe olode mrittu Mar. Tarpor diginei, ei suk diginei jibe mone mone onubhuto goror, sibe olode kleso Mar. Te ei Mar ta ugure nirbhorsil gore ei deho ugure. Ei deho olode hi? Skondho Mar. Ei skondho Mar, orthat dehor mul totto olode agun, pani, madi, buye, buyer somar nila. Te auban bekkan olode osuji. Te ikkunu iyan loi tumi manuccho ei hoto kisu je kormo gorer, orthat trishna nirod guri no pare hene, te sibe hakke beli ejer, suor ejer, kugur ejer, tar hono thik thigana nei. Orthat manuccho duk par, ei dehor karone duk par, ebong ki mile morottore duk par. Orthat trishna jekhon pojjonto thebo, tomar monor moddhe ei mile suk digibo, morot suk digibo, ei tarpor ei debolok suk degar, Brahmolok suk degar, munussolok suk degar, hudu suk degar, asole suk hi idu songsarot age? 31 logobhumi bidire Moitri Boron Bhante hoide, ikkunu te gyan jiddur buji pajje, jiddur janye, ei jiddur obogoto oye, 31 logobhumi bidire te hono jagat suk no dege, te lajar mui. Idu 31 logobhumi bidire hi lajatte, bujoni? Tahole tomattun ei sadharon iccha, sadharon akankha loi tumi Buddho dhormo pale patta noi. Buddho dhormo ottanto boro gombhir jinis, ottanto ei tyag sikar gora pore. Jemon Moitri Boron Bhante dayok obosta hoite te jokhon dayok elo, ei te 7 bojor, ei tar songsar boyos 7 bojor sil. 7 bojor mara te 3 mas guri ta mokkoi songsar gotte. 3 mas grihi obosta hoite nege moge parok. Tara ek ghorot theleyo tara ek bichonot no theda, ek jagat no theda. Nagorotto ji ei 3 mas oye tara ta bobo. Sittun dhuri ta abe ei jara jara mone mone e madai, e madai. Ei dayok obostai dhyan sadhona guribatte jende te hodo je duk peye, hodo je hani peye, hodo je aji peye, hodo ubotte oye, hodo pana pana rod, hodo jhor bisti upekka gurinei, ei rod bisti upekka gurinei, te hodo babotte duk peye tar hono adi onto nei. Kintu ei porjayot jeinei bortoman obosta hi oye hobor poni? Ei bortoman obostat manuj nanan babotte ninda gotton, hotakko gotton, nanan babotte hoda batta hodon. Tahole bisoy olode bujatte te hodo somoy ei hara suri Brahmadotto Bhante hiyongot, sroddheyo Brahmadotto Bhante hiyongot poboja oi oi. Hodo somoy idu juro suri subolong saga biya oi. Hintu ikkunu Moitri Boron Bhantere onek manuj iya bhante o hodon, dayok o hodon. Hodonne hoi bojor bhabona gojje, ei hene ei obosta olo. Te ikkunu ei ta ji dile 6 bojor pura asile ei hene sigi olo. Te Moitri Boron Bhante ei hoda olode, ei ta mukkoi te poribarot thai na no thai, hi jono jono hoba puribo. Te siyan ekkan lojjar bisoy noi. Nana babotte hoda hobor. Te bisoy olode aro hodonne ei onege bile 17 bojor, 18 bojor, 20 bojor ei dhyan sadhona gojjon. Tarporeyo ei hi ei gyan ayotto noi. Ar Moitri Boron Bhante ei je bhante oye ate hene ayotto olo. Tara mane hobar sande ai. Ta moitri boron mante hoda olode ei 17 bojor, 18 bojor, jara bidire hoi oi, 20 bojor hoi oi, siyan ottanto sadhubad. Kintu protyokko bishoy olode tui hottoman mukto oi joi, hottoman gyan ayotto gojjoi, tui hi tor sari upai bondo guri pajjoi, punojonmo nirod guri pajjoi, sari ajjo sotto jannoi, potitto somutpad bujjoi. Buddhor prokrito sikkha do siyani, ma gorbot no jana, sosanot no jana, pora heno bana, laj heno bana, tai tun senetei moitri boron mante bol peye guri hoi. Bol peye guri hi hor? Ei idu ei pobojja jingani pele pele tar satto hoi. Tar haitti. Har haitti no hade ta hon no pai. Tar haitti. Ei, tai tun ei je ei bortoman somoy do ei te huddur, iya, babedi ek tucche, maidi ek tucche, adame baraiye don ek tucche, para porsi manuj don ek tucche, hodo olotte tucche, iya tar hono thik thigana nei. Proti podo podo ta guru bhante sahajjo sohojogita gojje, sikka diye, dojjo bol sege diye, proti khone khone gyan guribatte sohayota gojje. Ei senette te ei tare ei dayok obostai te jokkene dayok elo, tare mane koti tenga dan dibar, koti koti tenga, ekor ke ekor tenga ei Ramatte sodoro bidire jaga dan dibar joi, hintu te se tenga poije mile iyani ekka somiyo no lage. De, iyani te hi ekka somiyo no lage. Goda 31 lobhumi jodi ei moitri boron mantra goji dile ta siyan somiyo no lage. Te ekko ta bol peye guri hobare. De, ei senette ei moitri boron mante hoide.